K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ut kixye reheb': Jo'ka'in tz'iib'anb'il: Tento naq li Kriist taarahob'tesiiq ut taawakliiq chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq sa' rox li kutan, ut taapuktesimanq resil a'an re naq chixjunileb' li tenamit te'sutq'iiq rik'in li Yos ut te'kuymanq te'sachmanq li xmaakeb'. Taatiklaaq a'an arin Jerusalén. Laa'ex ak xeril li xtz'aqlojik ru chixjunil a'in. Chek'e reetal, laa'in tintaqla chaq sa' eeb'een li xyeechi'om linYuwa'. Kanaaqex wan sa' li tenamit Jerusalén toj tolextiqib'aaq rik'in li wankilal taachalq chaq taqe'q. Ut kixk'ameb' toj chi xk'atq Betania, kixtaqsiheb' li ruq' ut kirosob'tesiheb'. Ut naq yo chi rosob'tesinkileb', kixkanab'eb' ut kitaqsiik sa' choxa. Eb' a'an ke'xwiq'ib' rib' chi xloq'oninkil ru ut ke'sutq'iik Jerusalén chi k'ajo' xsahileb' xch'ool. Ut junelik wankeb' sa' rochoch li Qaawa', yookeb' chi xnimankil xloq'al li Yos. Raatin li Qaawa'. Xsahil eech'ool.